West Karbi Anglong Hamren Rongsupi District Hempi along Multi-Utility Building Conference Hall along Jakhong Nipayang Koresir Keparni Mission Modi Rashtriya Sangh West Karbi Anglong District Committee Amai Pukang Burahan Sepen Mai Kachari along Mission Modi Socheng Mandal Committee Amai Pu Ramsing Thangcho Socheng Chunbang Seng Ronghang Socheng Mandal Amai Pi Pator Pi Ronghang Pi Kong Chunbang Minuka Phangcho Pi Modi Mission District Committee claim Sipabangpu Jubin Kro Pen Kichenglok Ki Ong Dungatum Arpu Deng Dun Pen Ki claim Kachirap Dun Apan Chitu Dun Rinti. Northeast Mission Modi Rashtriya Sangh Amaipu Bosnet Pen Lam Theke Jai Ponki Mission Modi Rashtriya Sangh Puke Political Party Kimikali Bonda Bharatiya Janata Party Amathe Ilitum Hendo BJP Lapen Ilitum Hendo Mission Modi Mandal Committee Lopusi Maipu Pen Lampe Chipitla. Mai along Hamren pen Socheng Mission Modi Rashtriya Sangh ke seng pen kechengsi amei kangni along kado kawe bang tom ke sosi armuching room dun si RD do jot pen sikje dalam the ke than ki mom pon ke non India Prime Minister Narendra Modi aphansi puthot aning kan sitami Prime Minister arpu ki ponang jalam the pikla ede aman notice pura delete hole ase koi bi je Mission Modi pra bhal bhal leader mission ase bhal dila mono bilak amar notice mono bilak ini kai kala ini परिवर्तन आप देखिए बुझा परिवर्तन मतलब सोच बदलना है जब तक आप सोच बदलोगे नहीं तो परिवर्तन होगा। News report KTV News.